Baju udah, sarung kalau kedinginan di Bandung udah, sempak, kaos kutang. Apaan lagi ya? Oh iya, sejadah, gue lupa. Wajib sholat, sejadah mah wajib ada, kudu. Mau taruh di mana lagi ya ini sejadah? Pasang di mana? Nah. Sejadah mah kudu ada. Sholat itu wajib. Percuma gua jadi orang sukses di Bandung kalau nggak pernah sholat mah. Kecewa orang tua gua. Wah, masih lama ini. Gua pamitan dulu lah sama bocah, sama si Ateng, sama Iman. Gue banyak salah sama dia. Aduh, biar gue enak di sono di Bandung. Set, mama semua ya? Apa bocah pada di sawah ya? Gua susul dah, sawah. Assalamualaikum, Bang. Ya. Belas kelapa, Bang. Esnya belum dibikin. Lah, belum dibikin. Iya. Ini kelapa apaan dong begini, Bang? Itu model baru. Ini telur, bau banget. Batu esnya baru. Jadi belum matang. Oke, Bang lah. Ya. Ya. Ntar nunggu dibeku dulu diambil. Ya, Oke, diambil dulu ya. Ya. Lama banget tukang batu es. Nggak ada yang bisa digadoin lagi. Masa makan pesak. Iya. Telur ayam. Emang kayak bung darah kita. Iya. Ada esnya baru setengah matang ya? Iya, nggak apa-apa udah. Ah. Apa aja kita mah. Tapi es kemarin nih. Iya, nggak apa-apa. Lah kuat Bang pakai tangan. Biar kata jagoan gitu. Udah, pakai selang nggak? Buset, nggak usah. Sedotan sih. Oh iya, pakai itu mah. Kali. Kali selang. Berapa itu? 5 juta. Berapa Bang? 5 juta. Buset. Kayak beli motor saya Bang. Itu dia dolar mulu. Iya. Bisa Nggak ada lagi Bang mah. Hah? Nggak ada lagi yang kayak begini. Susah nyarinya. Atau ini? Siapa ini? Susah nyetaknya. Lah iya. Ayo Bang, Sini ya, ya. Bang. Makasih Bang ya. Bocah pada kemana ya? Dicarinya susah banget ini. Kan gue mau minta maaf sama dia, gue mau pergi. Biasanya ada di sini. Ah, gue tiduran baik lah. Tadi juga dia kemari. Enak banget ini main kelapa. Iya, iya kan. Kurang itu. Kurang apa Mas? Satu doang. Kagak lagi buat saya itu tukang kelapa, heran gua. Tahu. Dagang apa kagak sih? Yuk. Iya. Kayak gini udah Dapur tikar aja. Ah, ayo, ayo. Minum es kelapa, ya kan? Ah, nggak ada kurang merah. Lah, buset. Rawa. Udah kamu tidur tidur. Sore-sore. Woi. Tempat Woi. gua, ngapain di mari lu? Lah, kayak gembel lu sana. Sana. Wah, kita ya. Ngapain lagi lu di sini? Lu ngapain sih di mari? Markas kebesaran gua sama Ateng. Pakai lu tempatin lu. Buat tidur lagi ya. Iya. Tempat berkeluh kesah kita Iya. ini mah. Meratapi nasib dan kehidupan. Tidur. Ngapain lagi di sini lu? Ribet banget, ribet. Jadi begini Man. Stop. Gua mau menikmati es kelapa dulu. Iya. Neng saya udah beli. No, goceng. Set. Disponsori oleh es kelapa Bang Pian. Murah banget. Murah meriah. Goceng sedikit. Oh, ini air apaan? Oh, udah. Dulu Man. Cuman enak banget. Lu mah gua ceritain rasanya aja. Iya, udah ceritain aja, Bang. Ilah, ribet banget. Udah cerita dulu. Jadi begini Man, sama lu Teng. Mana ya gue ceritainnya? Gue mau kerja di Bandung, ikut cang gue. Terus? Ya di sini aja. Paling gue setahun sekali pulang. Makanya Iya. gua syukur itu mah namanya. Gue dalam rangka kemari gue mau kalau ada banyak salah, ada kata yang salah, gue mau minta maaf. Iya wajar, emang lu banyak salah sama gue, ya Teng ya? Iya, dosa mulu Iya. emang ya. Gitu doang sih gue mah. Tujuan gue kemari mau minta maaf doang. Iya. Biar gue enak di sono. Iya benar. Tenang Iya. pikiran gue. Iya, nggak apa-apa lu selama di sono juga nggak apa-apa. Maksud lu begitu amat. Gue kan CS sama lu dari kecil. Jadi begitu doang lu datang kemari buat menceritakan kesedihan lu doang. Ya sebenarnya jajan-jajan nih ya. Iya, Terakhiran ini kan. Terakhiran. Ya gue juga lagi susah. Makanya gue pindah kerja ke sono. Susah masih punya penghasilan mah nggak apa-apa ya kan. Kita kerja lepas. Kapan baik kita mah? Iya. Kali kuburan gua kerjain. Iya. Pasang lampu. Pasang lampu. Ini kan nguburin kucing, nyari encu. Kucing siapa, Mak? Kagak tahu. Gimana nih gue dimaafin kagak? Gua maafin. Ya namanya lu kerja di sono kan di kota orang ya kan. Ya Iya. kudu hati-hati aja lah. Ya Jaga kan? diri. Jangan petantang petenteng. Iyalah. Iya. Gue tahu gue orang sini, gue harus sopan. Iya, ya biar bagaimanapun, biarpun lu di sana misalnya udah sukses, ya jangan lupa sama kampung sendiri, sama teman sendiri. Iya kan? Tenang, ntar gue udah sukses, apa juga gue beli, gue bawa kemari. Iya. Namanya lu besar di sini, lahir di sini ya kan? Iyalah. Masa lu lupain tanah kelahiran lu? Gue nggak bakalan lupain. Ya udah, pokoknya semangat aja dah buat lu ya Teng ya. Iya, Gua mah doain yang terbaik buat teman, sama teman pengen susah ya kita dukung. Iya. Iya. Makasih Yang penting mah lu sukses jangan lupa kita, Le. Iya, Ya, gitu aja. Makasih banyak ya, lu masih nyimpen nomor gua kan? Iya, masih lah. Ntar udah kontek-kontekan aja, santai. Iya, tenang, Le. Udah waktunya nih. Cabut. Iya, gua mau berangkat dulu ya. Ya udah, lu bentar ketinggalan bus lah aja lu. Bis. Iya. Bas. Bahasa Inggrisnya bener, Bos. Bas, men. Hati-hati, Le. Kagak masuk apa? Oh iya, bagi dikit ya. Wah, goceng mambak maur. Setoron. Di Bandung mah nggak ada yang kayak gini. Iyalah, cuma di sini. Pulang. Kagak jajan lagi, maaf-maafan doang. Maaf-maafan doang, Le, ke lebaran. Terima kasih ya Neng, udah nganterin abang sampai terminal juga. Abang udah seneng banget kalau dianterin sama Neng Siti, kayak dianterin sama 7 bidadari. Bang, sama-sama. Tapi abang udah yakin banget sama keputusan abang. Sebenarnya Neng juga berat Bang sama keputusan abang yang kerja di luar kota. Tapi karena keputusan abang udah bulat, Neng rela deh. Makasih ya Neng, sudah ngertiin abang buat kerja di luar kota. Tapi janji ya, kita jaga hati kita masing-masing di luar sana. Abang juga bakalan jaga hati abang buat Neng, karena cinta abang cuma buat Neng doang. Ya udah Bang, hati-hati ya di jalan. Jangan lupa baca doa. Makasih ya Neng, udah ngingetin abang biar lebih hati-hati lagi. Aduh, bisnya udah mau jalan ini Neng. Abang duluan ya Neng, hati-hati ya di jalan pulangnya. Hati-hati Bang, jangan lupain Neng. Iya Neng, makasih ya. Neng pulangnya hati-hati ya. Ketahuilah kekasih, hari-hariku kini sepi sendiri tanpa kehadiranmu. Saat aku tak lagi bisa menatap senyummu, dan senyummu kini telah jadi candu, dan semua kenang kini tertidur dalam kening. Suatu hari nanti aku akan menjumpaimu dengan rasa yang sama. Maafkanlah aku yang pergi tanpa aba-aba. Percayalah, di sini pun aku terluka. Tenang sayang, kau takkan pernah hilang. Kau masih dalam ingatan.